السلام عليكم مازول، بون سوار. الجمعة 55 كالعادي، كوم دابيتود، شعب يعني غفير، الناس بزاف خرجوا، بالأخص في الجزائر العاصمة، ولكن مش غير في الجزائر العاصمة، في الشرق، في الغرب، في الوسط، الناس خرجوا رغم الكورونا اللي سماوه هما، رغم الكرهونا فيروس، حنا خارجين. دونك يعني مالغري سو دونجي يا ان فيريتابل بيريل، il faut le dire. Nous ne pouvons pas ne pas le dire. Comme dans tout attroupement, comme dans tout endroit où il y a beaucoup de monde. ولكن رغم هذا الشعب الجزائري قاعد يصرخ ويقول باللي الشيء اللي صار لنا كامل مهما كانت الخطوره نتاعو ما يقدرش يكون اخطر من هذا النظام اللي راهو مدي البلاد للهوية. إن quel que soit le péril et le risque que nous courons en nous rencontrant chaque fois dehors pour manifester nos revendications et nos aspirations, quel que soit le risque sanitaire, il ne peut pas être plus grand ni plus périlleux que la mainmise de ce régime sur le pouvoir, parce que s'il continue ce régime, si nous n'arrivons pas à le faire partir, c'est le pays tout entier qui va disparaître. Et peut-être même pire, peut-être même que tout peut arriver dans ce pays où, à Dieu ne plaise, des fleuves de sang pourraient se remettre à couler comme cela a déjà été le cas du fait de ce régime qui a tout fait pour ne pas perdre le pouvoir. ولكن رغم هذا يعني احبابنا خاوتنا خواتاتنا اللي تسمعونا من وجاي كي نخرجوا للحراك ونخرجوا نكملوا نخرجوا هنا في الخارج ولا في الجزائر، بصح نديروا حاجه. انا يعني هذا اقتراح تاع خوكم مواطن تاعكم حبيبكم اللي نعطيكم نصيحه وماذا بينا نتناقشوا عليها ونهضروا عليها دركا كي نفتحوا لكم ستاندار. هو مهما كان ونكملوا نخرجوا ولكن نعودوا نلبسوا دي ماسك. نلبسوا دي ماسك، كي نقول دي ماسك با فورسيمون دي ماسك سانيتير تاع لي زوبيتو، نو، اون ايشارب تو سامبلومون، اون ايشارب اوتور دو دي فوا ريسبيراتوار، اوفا دو ني دو لا بوش، سا فورا سا اورا لو ميم ايفي كان ماسك سانيتير. اي سا اورا ان دوزيام ايفي، ان دوزيام ايفي كي سرا بوكو بلو سبيكتاكولير اي بوكو بلو بوليتيك، اللي هو العالم كامل راح يكتشف صورة نتاع شعب بأكمله بالملايين يخرج رغم هذا الخطر تاع الكورونا ويلبس الماسك. سوف دير سان بوبل ريسبونسابل اي كومبري دو سا بروبر سانتي، بيسكو هذا النظام هذا بور المومون واش راهو يدير؟ راهو يمد لي ماسك الا البوليسيه نتاعو، راكم شفتوهم راكم تشوفوهم بعد في الصور. ولكن احنا ماذا بنا من الثلاثاء الجاي والجمعه الجاي نمدوا صوره اون فا جالي دير انفويي اون ايماج سوبليمينال كي بارلورا ديل ميم كي بارلورا اونتر لي ليني اونتر لي مو اي اونتر لي ايماج اي كي ديرا او موند انتيير ريغاردي نو سوم تيلمون ان دانجي باسكو مي سوني دو du luxe pour personne que de sortir deux fois par semaine. الناس معياو ولا على هذيك الناس قاعدين يبعثوا ميساج لكل الجزائر يقول لهم يا خاوتنا اللي ماكمش تخرجوا معنا، هذه رانا احنا قاعدين نخرجوا، مش نخرجوا على نفوسنا، نخرجوا علينا كامل، عاونونا اخرجوا معنا، فكوا علينا الحصار يا الجهات هذا من اللي مش تخرج بكثافه، ماذا بكم عاونونا اخرجوا معنا، احنا خاوتكم، احنا مواطنين معاكم، احنا ضد عدو واحد اللي هو عدو كل الجزائريين، وما تخليهمش يكذبوا عليكم، وما تخليهمش يفوكم، وما تخليهمش يقسمونا. اي دونك هاد ليماج كو نو زالون انفويي à l'avenir, quand nous porterons des masques pour nous prémunir, parce que nous ne pouvons pas vouloir le bien de ce pays si nous ne savons pas assurer le bien de notre propre personne, de notre propre famille. Donc, nous allons dire que nous des masques, mais cette soirée, cette image, tout ce qui est moi, je vous garantis une chose, c'est que le monde va être bouleversé par ces images de tout un peuple qui sort et qui sort masqué parce que c'est un peuple responsable, mais qui sort quand même malgré le risque, malgré le péril,
et c'est dire et c'est montrer et c'est exposer à la face du monde tout le péril que courent les Algériens qui en arrivent jusqu'à s'exposer eux-mêmes, exposer leur propre vie pour sauver leur pays. Donc, ماذا بينا احنا خاوتنا وماذا بينا نتناقشوا عليها درك هو انه منا ورايح نعودوا نلبسوا لي ماسك ان فولار اون اشارب نيمبورت كوا ليسونسيال سي كو نوليو كل متحجبين. حاجه واحده اخرى اللي حبيت نقولها لكم هو انه هذه الخطره شفنا حاجه اخرى حاجه جديده زدنا شفناها يعني اللي قاعده تزيد في الاعجاب نتاعنا لهذا الشعب الكريم هذا الشعب الطيب اللي تزيد في الاعجاب مش غير لنا احنا على مستوى العالم بيسريه قاعد يشوف وقاعد يكتشف في شعب اللي كل نهار يشوفه باللي احسن مكان يظن فيه. هذه الخطره الصوره منين جاتنا؟ جاتنا ما بين السجناء نتاعنا نو ديتوني بوليتيك نو ديتوني دوبينيون سو كو لو ريجيم مي اون بريزون باسكو زوز لو كونتيستي باسكو ce régime a compris que ces gens-là sont aimés, estimés de leur peuple, donc ils diront le habs. Ou quand le habs y est un هو qui met son nom, هو العصابة الاسم هذا تاعو منو فيه احنا ما نعرفوش الاسم هذا خاطرش هما كل عصابه باللي وراء السيطار وباللي قدام السيطار باللي اللي يجيو اللي يحكموا على الناس والناس اللي يعطيهم في التليفون والناس اللي وراهم دونك والناس اللي يحكم عليهم القضاء هذا دونك لوغ ديتينو ا او لي ديتينو تاع العصابه تاعهم كما يقولوا هما شفناهم كيفاه يعني واحد الرداء واحد الرخص واحد ولاو يقتكيو في بعضهم البعض وكل على بالهم سلال ويحيى بالاخص على بالهم الحاله تاع بوتفليقة عبد العزيز وشيه مادام هما كانوا يكذبوا علينا يقولوا الرئيس قرر والرئيس قال والرئيس دار وهما يشوفوا فيه باللي اسمه ما كانش يعرفه. وانا كنت نقولها لكم خاوتي منذ سنين كانوا الناس يقولوا لي لا با اكزاجير كان حتى دي بوليتيسيان دي شيف دو بارتي كي سون باسي ايسي دون سيت ايميسيون كي مون دي نو نو الا بلي سي جون مي لا سا تيت يل ديس ابان درك ظهرت باللي حقيقه كان اسمه عبد العزيز بوتفليقه ما يعرفوش. Il ne reconnaissait personne. Il ne reconnaissait que 3-4 minutes, puis ça y est, c'était des lucidités très relatives et très rares. Et bien, هذا من الناس, Yahya, les compagnies, ou jamais يقولوا donc امام القضاة تاعهم. لا جيبوا لنا عبد العزيز بوتفليقة كشاهد هو اللي كان يقرر بكلش حنا كنا خضرة فوق عشاء. كما كان يقول لهم سلال قال واحد الكلمة نسيتها أنا كنت نسني غير تاع زروضية ولا ما عرفش كان يقول. quelque chose dans le genre. يعني ولاو ظهروا باللي حقيقة إذا خيرهم بوتفليقة، علاه خيرهم؟ Parce que c'était des lâches, parce que c'était des corrompus, parce que c'était des gens sans aucun principe. Et c'était des gens qui étaient capables de tout. Et aujourd'hui qu'ils sont en prison. Et aujourd'hui qu'ils savent qu'ils risquent de très longues peines et que tout l'argent qu'ils ont volé ne leur servira à rien. Aujourd'hui, ils sont en train de se retourner contre celui qui les a fait. Contre celui qui les a nourris, contre celui qui leur a permis de saigner leur propre peuple. في الوقت وين السجناء تاعنا, nos détenus à nous, les détenus du peuple algérien, détenus par le régime, فضل بومالا وكريم طابو بالاخص ces derniers temps, وسمعناهم وشفناهم, c'est admirable, c'est magnifique, c'est flamboyant, c'est beau, c'est noble, c'est sublime, c'est fabuleux. شرفونا شرفونا وعلوا بهذا الوطن هذا وبهذا الأمة هذه وبهذا الجنسية هذه رجعوها يعني يجي نهار وين التاريخ لما يهضر عليهم هذا السجناء السياسيين كبارهم كال كومبورتمون ديني كال نوبليس دو كور ايزون في بروف هذاك النهار العالم كامل يصفق عليهم. دونك كاين حاجة أخرى وثم نشوفوا بعض الصور ونفتح لكم ستوندار هو انه الشعب هذا هذا الخطره ورى لهذا الناس اللي حبوسوا يقسمونا عباك كل مره اخي كما حكيناها ديجا مره جابوا لنا قصه القبائل الزواف مره هذيك مره الخطره وش جابوا لنا الاسلاميين ولا الاسلاميين اللي حبوا
يطلعوا فوق الموجة. ألوك حنا ما شفنا حتى إسلامي يحب يطلع فوق الموجة. شفنا ناس مواطنين يأمنوا بالقيم الديمقراطية راحوا زاروا عليه بالحاج باسك مظلوم ويطيحوا عليهم الناس الإسلام واش نديروا نقتلوه نشنقوه هاكم حكمتوا عليه بعدالة تاعكم وحكمتوا عليه 12 سنة حبس وفوت 12 سنة فوتها دوزون تاعو فوتها في حبس كولوار صغير هك مترتين على متر ولا درك لما تروح تزورو باش تندد بالشي اللي راه يديروا له ما يخليوهش يصلي ما يخليوش يحضر في الجنازات ما يخليوش يهضر ما يخليوش يدار مع خوته كي تطلع عليه برك باش تقول له بلي انا راني جو سوي اوبوزي اسكو فو في سوبير تولي خاين تولي اسلاميست تابو لما هضر لهم على الاذان في دار الشرع قال لهم انا في الحبس ما كناش نسمعوا الاذان تالمون جو سوي اون ايزولمون الاذان خليوني نسمعوا درك باسكو انا في ليزولمون توصلت نسيت بلي كاين اذان طاحوا عليه انتيغريست اسلاميست كي شافوا مرته راح تزورو وتصورت معاه في السجن لابسه حجاب il fait porter un حجاب à sa femme ما قالوش بلي sa femme a porté le حجاب peut-être d'elle-même sans que personne ne lui demande ah non لبس الحجاب لمرته c'est un crypto اسلاميست وروح وروح تقول لهم مثلا كلمه اردوغان اردوغان سان شاف ديتا ايترونجي لو بريزيدون دو لا تركي تقول كلمه اردوغان اردوغان سي اسلاميست سي دونك ils ont essayé d'utiliser cette ce clivage parce qu'ils connaissent l'état de la situation ils savent que la blessure est encore béante que beaucoup de gens ont souffert de cette période que la lumière n'a pas encore été faite sur cette tragédie donc ils profitent ils s'engouffrent ou de bouchaluna bin islamist ou laïc يعني باللي درك حنا انا قلنا في الحراك نمشيو كل ما بعضنا جنب الى جنب نهار نحرروا البلاد هذه كل واحد يرجع للحساسيه السياسيه نتاعو ونتفاهموا على ان كادر ديموكراتيك ان سي ان سميك اوتور دو فالور ديموكراتيك يونيفرسال سور لوكيل تو الموند سو ماترا داكور سيل فو براتيكي لا بوليتيك هذاك الوقت نجمو كل واحد يطلب كيف يقولوا il demandera la bénédiction du peuple par la voie des urnes ولكن درك il n'y a pas question درك ما كان لا لايكي لا اسلامي لا قبايلي لا شاوي لا عربي لا je ne sais pas quoi il n'y a aucune sensibilité idéologique ou identitaire qui puisse s'imposer sur le terrain حنا درك نمشيو كجزائريين نطالبوا بتاسيس دوله قانون Et donc, ils ont essayé de nous diviser, ils n'ont pas réussi au niveau du Hirak, vous allez le voir tout de suite. Ils ont un peu réussi, relativement, dans deux endroits. Au niveau des réseaux sociaux, ils ont réussi à créer la polémique entre les gens. Donc, c'est la guerre entre les uns et les autres, et particulièrement entre les extrémistes des uns et des autres. Et à Paris, qui est une place importante du Hirak, où ils ont envoyé tous leurs agents, ils ont essayé de réveiller les vieux démons, et ils y ont relativement réussi, puisqu'il y a de plus en plus de Baltagia et d'agents de ce type qui arrivent pour essayer d'allumer la mèche. Ils ne viennent pas pour exprimer leurs opinions personnelles, non, pour allumer la mèche qui puisse provoquer la déflagration et diviser les Algériens en deux. Nous verrons ce dimanche ce qu'il en sera, Si les manifestants algériens du Hirak parisien seront là pour répondre à ces gens. En tout cas, en Algérie, ils ont déjà répondu et nous allons vous montrer bientôt les images. Mais nous allons vous ouvrir bientôt le standard. وصلاطين زلق الفحش فرش
من رايح فينا وين يا دبل فاس ما تحب الناس حامد على السراقين كنتش بروحك ماشي خير تشوفيني غطي يجي نهارك انت وتحير الشعب زعف والحقد كبير. درك نوريولكم الصور تاع ثلاث مدن في الوسط في الغرب وفي الشرق في ثلاثة في ثلاث مدن المتظاهرين اسمعوا مليح وش يقولوا اسمعوا مليح يقولوا ما كانش إسلاميين وما كانش علمانيين كاين عصابة جو سي با كوا vous allez entendre vous-même et nous allons entendre ensemble vous allez entendre Alger قالما وهران écoutez شوفوا درك بعض الصور من المدن المظاهرات تاع الجمعة 55 في 55 ثم نفتحوا ستوندار نزيد نفوتو لكم بعض الصور كل مرة معنا درك اليزيد من فرنسا مرحبا بك سي اليزيد الزول الزول مرحبا الزول فليك السلام عليكم اكسكيزي موا دونك فرانسمون سي انتيريسون افيك فو ميرسي بوكو خاطر سي سي بو فولي شوي دور دونك جي با جو سي با دو كوا فو افي بارلي مي موا جو في بارلي جوست جو في دير كو الحراك لي فور كو لا ريفوليسيون دو سورير ال اي تري فورت اي لو ريجيم اي ان تران دو سافيبلير دو بلوز اون بلوز C'est pour ça qu'il utilise sa diversion et sa dichotomie, sa violence, etc. et ses arrestations arbitraires et avec l'injustice qui se passe avec tous les détenus politiques, y compris surtout Karim Tabou, ce qui s'est passé pour lui. Bref, en fait, je voulais, M. Benchenouf, lancer un appel toujours, comme d'habitude, tous les samedis de 14h à 16h, le rassemblement devant le consulat à l'avenue Carnot à Besançon. Et en plus de ça, demain, c'est vraiment particulier. Il y aura un rassemblement avec la présence de M. Saïd Aknine, militant des droits de l'homme,
et avec aussi Monsieur Aït Aoudia Malik, qui est dans la neurotraumatologie, en fait expert international en neurotraumatologie. Après le Hirak, ils vont assister avec nous au Hirak et en même temps, ils vont présenter, on a organisé une conférence qui va commencer à partir de 17h30. Après, on ne sait pas à quelle heure ça va s'arrêter. Voilà. Très, très bien. Qu'est-ce que vous pensez de la proposition que je viens de faire en tant que citoyen pour les manifestations à venir, de porter des masques, tout le monde. Quand je dis masque, ça veut dire même une écharpe autour du visage. Oui. Non seulement pour nous protéger, mais aussi pour envoyer un message subliminal au reste du monde, pour lui montrer que quel que soit le risque, le péril du coronavirus, les Algériens continuent de sortir toujours, mais avec un grand esprit de responsabilité. Oui, donc parce que déjà mon avis, mon analyse, etc., moi je trouve que le plus pire des virus, c'est bien notre régime, hein, nos décideurs de l'ombre, les généraux évidemment, qui m'ont dit les généraux à la poubelle, les Jazair qui étaient l'Istiklal. Donc moi je trouve que voilà, même si on sort avec des masques ou avec quoi que ce soit, nous sommes prêts à mourir pour récupérer l'Algérie des mains sales. Merci beaucoup, Yazid. M'ana Rizqi, en France. Marhaba bik, Rizqi. السلام عليكم. وعليكم السلام رزقي. واشاك حبيبي لاباس؟ لاباس خويا بارك فيك. خويا حبيت نقول هذه الكلمة هذيا. تفضل. كاين شي ناس مستحاهم يقولوا خاف. صح. باغ اكزومبل. نعم. سيتادير أنا حبيت جو بتيت بروبوزيسيون نديروا أون غريف جينيرال دو 4 جور. وي. أون 4 جور أو ليو دو 8 جور. كيما داروها الناس تاع بكري. لي زوم تاع بكري. بس سامحني سي رزق انا نخليك تقول رايك باسكو تو لي زافي سون لي بيانفوني فهمني كومون فير بور نو زورغانيزي باش ما تكونش يعني هكاك فوضويه كومون فير سيتادير دوني ان دات ماشي دو سويت ديرو ان دات فير ان كاب دو 4 جور ناس المجاهدين وناس اللي كانوا جيعانين داروا 8 جور لا غريف دو 8 جور حنا نديرو 4 جور هكذا حبيبي نعم أنا نسمعو فيك. ألو؟ أنا نسمعو فيك. إن كرب جينيرال سيتادير يغلقوا إير مارتير هيدروكاربور. إير مارتير هيدروكاربور. هادي نديروها 4 جور وسيتادير ومن بعد الناس تحب تجي تقضي أباتي دو 6 تروح تقضي. مي توتي فيرمي. أوتر شوز. هذه حاجة أخرى، واحدة أخرى. إن أوتر غريف. إن غريف جينيرال، نو، إن غريف. Pour la communauté algérienne, hein? Oui. Pour les immigrés, moi j'appelle pas les immigrés, j'appelle ça les aventuriers. La galba lihom. Oui. Zamaté qui dira, mais je suis libéré pendant une semaine, mais je suis le bled. Parce que l'air algérien est très chouïa. Et Joe, ça, tous les tayara, tous les ferra. D'accord. Avec une précaution, c'est-à-dire il faut les avertir. Eh ben voilà, vous avez fait des propositions. J'espère que nos compatriotes vont pouvoir discuter avec vous, vous répondre, apporter leur propre avis. Maana Farid, mon français, marhaba bik, si Farid. Bonsoir, Sib Jnouf. Bonsoir, si Farid, marhaba. Ana baif bark nard hadou sahab système pourri, corrompu. Oui. Le Hashim Ranges. باسكو اليوم متى نشوف بزاف في فيسبوك يديروا كيف يقولوا ويحيى سلال على حداد زعما هذوما قبائل عصابه حنا هذو قبل فاندو كنا ضد كونتر هذو الناس راك تشفى ويحيى سلال جلب جايب باش يدير لا كومبان ليكتورال بوتسليقه ردينا من الاوروبور وي ما داش ميم با لا كومبان في بجايه وي راك تشفان على لعب الجاز كما عبد العباس في شنجوي حنا ونعطاكي يحيى اي سي فري ونعطاكي قايد صلاح ونعطاكي السيستم ديبي 62 العصابه هذه راهي تفرق في الشعب ضربت مانيفري ضرب هذا الشرقي وهراني بسكري عنابي قبايلي شاوي راهي تفرق في الشعب لازم يفيق ما نديروش لنا بيناتنا جامي نديرو البلاد جامي On va, on n'avance pas. Exact,
اكزاكتلي. عندنا هذو الاستعمار لازم نخرجوه كما داروا عبان رمضان بالمهيدي بن بولعيد زبانة 54 داروا ثورة تحدو خرجوا فرنسا لازم نديروا هكذا حنا. هذا ما عندي بنقولوا. السلام عليكم اونفار. عليكم وعليكم السلام ورحمة الله بارك الله فيك. معنا رشيد من الماريكان، مرحبا بك رشيد. السلام عليكم خاوتي كعيتك. وعليكم السلام ورحمة الله. جو سافوا بليزيور فوا مي الحمد لله. الحمد لله ميرسي. الو واش بغيت نقول لكم انا جو فيكو ليسوار. جو نو لي با لو جو مرابيل كنت صغير كنت ندير لي بياج العسكر قداش خطرا قريب قتلوني. مي انا سكو جو فولي غامني لاخر كو واش قال جينيرال دو غول قال فيف لا فرانس فيف لالجيري اي فيف لا كابيل. سي لا وي نوز ا ديبيتي كوم بوب. Après les années 62, parce qu'on a géré la grande Kabylie, on a réalisé le Snam, la Khorgo, le Zouawa, Zouawa. Ana dani, ana n'arrive pas à date de Gaulle, qu'il vive la France, vive l'Algérie, vive Tlemcen. Oui, Nero, il dit l'endroit. Je ne pense pas que ce soit. Mais voilà ce qui s'est passé après les années 62, parce que les Kabyles et les Arabes, les Moudjahidines, ils étaient tous unis contre la France. Absolument. Absolument. Alors après 62, le virus avec la division, alors les Berbères, on les appelait Zouawa. On les appelait, il y avait contre le Kabyl. Mais après, j'ai remarqué que les Berbères sont devenus un peu plus préjugés que les Arabes avant. Et ça, c'est un problème. Ça, c'est un problème. Il faut être Algérien. Algérien, on est Algérien. On a un seul pays, un seul drapeau. On est des Algériens. Le problème, c'est pour éviter la division. La division, c'est le plus grand poison. Exactement. Barakallahu fik. M'ana Zahira, من فرنسا. Zahira, مرحبا بك. سلام خويا جمال. اهلا زهير اختي، واش راكي؟ عاش من سمعك. لاباس بخير يسلمك. كثر خيرك بزاف. ومكاين بزاف الناس تاع الحراك في لابلاس لا ريبوبليك قالوا لي ماذا لي ذاقوا من هذاك البراج الطيب هذاك وهذاك الورد اللي جبتي لنا الدواه معاهم. قال لك كثر خيرك بزاف بزاف بزاف. كثر خير ربي وكثر خيركم انتم وماشي خساره وبلا مزيتي. والله جمال خويا لو كان جات قريبا لباري غير كل مره مره خسيخ مره كسره مره مطلوع مره براج مره كل شيء نهزوا بعضنا. علاش قلنا نهزوا بعضنا وبلا مزيتي وما زلت ان شاء الله لو كان جيت قريبه وما زلت وعايشني ربي نزيد ندير ما اكثر لولاد بلادي ولبلادي. وذقت منها ولا ما ذقتش جمال خويا؟ نعم. تكليت منها ولا ما كليتش؟ كليت قدامك عطيتيني حبه من يدك وكليتها. الله الله خاصو فيها غير كاس البن. انا جي با توني باغول. انا قلت نجيب البن وما جبتش. ان شاء الله الخطره الجايه ان شاء الله لا بخوشين. ان شاء الله اختي زاهره. واش خمي في هذا الاقتراح اختك؟ شي اليوم كاين الخطر تاع الفيروس كورونا. احنا الشعب الجزائري قال لك انا خارج الكورونا الكبير هو هذا النظام لكم ما يروحش هو ياكل ناكل. انا اقترحت قلت لهم داكور بصح نديروا دي ماسك كاشني شارب ليسونسيال منها باش نحميو انفسنا ومنها باش نبعثوا ميساج للعالم كامل. للعالم ويديروا لستا جار لستا شارب لستا هكا كاشني يديروها على بصح صح ايه لستا. انا وحده من نفسي انا ما نديرش مانيش مدايره وهذه رب العالمين ولا الصين من بكري ياكلوا الحاجه اللي ما تتكلش وهذه جابها رب العالمين وما رايحينش نموتوا كل بها ونموت باجل الله. قال لك لاش العمر بالعده والخوف علاش. وانا نقول لهم يا جزائريين ابخطي جوا روحكم صح بصح ما تخافوش منه. كلوا البصله بخوا بالعرعار ديروا البخور ديروا الزعتر ما تخافوش منه والاجل بيد الله والموت بيد الله وما رايحينش نموتوا كل في ضربه فريده. بارك الله فيك اختي زاهره. السلام عليكم يا جمال خويا. عليكم السلام بارك الله فيك يعطيك الصحه.
وكثر خيرك مرة أخرى. معنا أسماء من الدنمارك، مرحبا بك أسماء. عثمان، عثمان من منين؟ من الدنمارك، مرحبا بك سي عثمان. السلام عليكم أخي. وعليكم السلام سي عثمان، مرحبا سيدي. شوف يا أخي أنا نسألك سؤال، أنا راني غادي تبان لي راني راكم ديروا شغل فتنة ما تقطعنيش. ما قطعكش، ما قطعكش، ماذا بينا ما يقطعوا، ما الخاوه خليه سيدي. شوف يا أخي، ربي سبحانه وتعالى قال لك في كل آية يقول لك أفلا تعقلون. احنا جاتنا انتم بغض النظر هذا تبون داروه لارمي ما داروش لارمي ما داروش لارمي، هذا تبون ياك، على ما تخلوش تعطوه ديلي تاع عام، خلوه يخدم، عاونوه. اون سي جامي يدير حاجه شابه، اون سي جامي البلاد يسقمها ولا ما تسقمهاش ابريناني ولا ما نقولكش حاجه، ماشي غير نتوما غادي تخرج، غادي كاع الشعب الجزائري غادي يخرج. صح سي عثمان، اسمح لي اسمح لي نسقسيك انا ونخليك تكمل، ما نقطعوكش تهضر واش تحب. لو كان واش تبان لك انت، لو كان يخرجوا عسكر واحد اخرين، يخرجوا عسكر واحد اخرين ينحيوا العسكر هذا من الحاكمين ويخيروا لك واحد اخر صاحبهم اللي يخدمهم من العصابه نتاعهم، مالفين يخدموا معاه ويخدم معاهم في الترافيكات، ويخرجوه لك في انتخابات مزوره، تسمى انت ما فوتيتش عليه ويقول لك لا لا انت اللي فوتيت عليه، واش تخمم يعني نمشيو معاه ثاني ولا واش نديرو؟ خليني نتكلم. شوف انا بيرسونيلمون نهار الفوت هوت لارجيري وانا فوتيت على تبون، راك فاهمني؟ دونك اذا انت فوتيت على تبون، تبون هو الرئيس. رئيس لا كاين بزاف فوطاو، انا شفت بزاف فوطاو. وغادي نقول لك حاجه، لارمي كان ما جاش بروتيجي الشعب كجا لا ليبوك خالد نزار لي زاني 88، مشي خرجوا لارمي وتير عليهم. هاد الخطر لارمي شنو داروا لكم؟ ما داروا لكم قبل توجي فيكم، وكعينهم كانوا يتيروا عليكم، كاركم دروك دركم ما راكمش قاعد اكزيستو، ما راكمش شما داروا فينا مزيه، داروا فينا مزيه كي ما تيراوش علينا كثر خيرهم. هذا العسكر يحب الشعب تاعه وراه يدافع على الشعب تاعه، الناس راهم يموتوا في الحدود في ليبيا والارمي تما هي لالرت. خلاص لك الوقت سي عثمان، خلاص لك الوقت، بارك الله فيك. شكون معنا؟ محمد من فرنسا، مرحبا بك سي محمد. محمد من فرنسا. رابح من الالماني. الو رابح من الالماني، مرحبا بك سي رابح. ازول فلك العسلامين. ازول فلك اوكي سي فيدي سمح سي المغربيه سمتا. اهلا بك مرحبا. شوف يا اخي السيد هضر لك على ارالجيري، ارالجيري صافي لونطوم لي كولات. وي سوري. على بالك شكون يمولها دروكا ويتمولها سوناطراك. الوغ سو كيفي عندنا ديجا في الارالجيري عندنا 950 اللي يعني خدامين. وشحال عندنا لي زافيون؟ عندنا 56 افيون. سيتادير لا ماجوريتي اللي يخدموا في ارالجيري كاعيتيك راهم يخدموا في ليترونجي في زاجونس ارالجيري، راهم يخلصوا بالاورو يخلصوا بالدينار. ولي فري تاع لي لونجمون كلش كاعيتيك على ظهر الشعب. الور عندنا دوكا شحال راهي تخسر الجيري في الاخر في هذه كيما نقولوا حنايا 65 يعني مليار دولار في العام. هادية في الانرجي سولاي في الطاقة الشمسية. لي بروجي اللي مدت الالمان على هاد لي بروجي هادو ما سي 10 مليار باسكو يديستريبيو كاع الكتريسيتي كاع في لوروب. صافي عندنا 65 مليار كل العام نخسروهم يعني في الفايدة نتاع لالجيري. التروازيام عندنا لوطوروت كانت ب 9 ملاير دوك راهي في 28 مليار للان مازال ما كملتش. الو سي كيفي المشروع نتاع لوطوروت راهي وخده كبيره يعني ماهيش خدمه شابه ولي بيسير تاع الكودرون ماهمش يعني ملاح وتلقى في لوطوروت تلقى فيها فيراج ولي بون راهم يطيحوا اكتيال وماهمش يعني مي سون با سوليد. دونك هذه لا سيكوريتي تاع لوطوروت ما كاش في الجزائر وما خدموش يعني هذوك التيوات وين يروحوا الماء. دونك الا كانت صبت الشتا سي تادير تولي ويدان. شكرا بارك الله فيك.
شكرا. عزيز من فرنسا، مرحبا بك سي عزيز. وي اهلا بك سي عزيز، تفضل. بونجور مسيو جمال. بونسوار مسيو عزيز. فوالا اون دي كون شيرش اون سوليسيون بور سان سورتير. وي بوركو اون فرا با كوم ايز اون فيل زونسيان فرير اون 54 كريي اون اسوسياسيون فيديراسيون دو فرانس. سا بيان ريوسي بور اون 54 جوسكا 62، بوركو نو فرون با باراي. La Fédération de France était une branche du FLN, de la Révolution en France. C'est une branche du peuple. Donc la principale mission était de rassembler de l'argent qui était le nerf de la guerre, qui permettait... Tout à fait. Voilà. Exact. Pourquoi on ne ferait pas aujourd'hui? Pourquoi on ne citera pas ces généraux devant un tribunal? Ben, c'est une bonne idée, proposez-la comme ça. Nos compatriotes vont vous répondre. On appelle à des intellectuels algériens. Ça existe, des intellectuels algériens dans le monde. Pourquoi ils n'organisent pas ça? Oui. Ah. Oui, oui, on vous écoute, on vous écoute. Oui. Alors, pourquoi on ne ferait pas ça? Il y a des hommes algériens à l'étranger. Pourquoi on n'organiserait pas ça avec cet argent? On peut défendre le peuple algérien. On va citer ces généraux à la con, là. Devant le tribunal international, ce gouvernement fantoche, on peut le juste citer devant le tribunal. Pourquoi ici ils amènent les enfants du peuple en prison? Pourquoi nous on ne pourra pas le faire le contraire aussi? Très bien, c'est une proposition que vous venez de faire. J'espère qu'on vous répondra. Mais j'espère que les intellectuels algériens penseront bien, parce qu'il y a des gens capables, des hommes en Algérie. ميرسي بوكو رزقي. معنا كمال من فرنسا. كمال مرحبا بك. الو اهلا بك. ألو. سي كمال. سي جمال السلام عليكم. وعليكم السلام مرحبا. انا حبيت جوست ان كاستيون اللي يقدر يجاوبني انت ولا يعني ولا الناس اللي يسمع. بيسكو هذا الريجيم راه داير انفاساد دي سيفيل، هما ديغيا لو ريدو سي دي ميليتير. بوكو فولي دي ماسكي با يعني سي با دي جون كونو دي نون برينون وكاع لي ستاسيون يعني ولا نومبر تاعهم؟ هذه نحب نفهم انايا، جامي ميم في لي ديبو تاعكم جامي سمعت هنايا. انا شوف نتاع الكلام بصح راني ما نديلكش من الوقت نتاعك. اون رياليتي اون اون بارل تو لو تون، سي ليتا ماجور، سي لي جينيرو بارمي لي جينيرو دو ليتا ماجور، إلي اون سارتان كي سون لي فري ماتر دو بيي. Et le nom ne compte pas puisqu'il y a un remplacé. Gaïd Salah. Mais le pouvoir reste toujours entre les mains des généraux algériens qui sont au cœur de l'armée. Il faut donner des noms, mais fait des manifestations, il faut dans les cas. Les noms, ils sont connus, les noms des plus apparents. Mais il y a des gens qui sont très discrets, qu'on ne connaît pas, qui sont là à l'ombre, qui se servent en argent, qui se servent en puissance. Mais qui reste invisible quasiment. Ça, le but, c'est ça, c'est justement, c'est ça, c'est de les démasquer, il faut les dévoiler, ou haka, ça va donner un coup de pouce faire la contestation, là, je pense. Hein. Ou deuxième chose, là, je voulais dire, mais je pense qu'il faut accentuer, là, mettre le harakada tous les jours. C'est augmenter un peu la pression. Oui. Là, je pense que c'est comme ça. Hein. D'accord, votre proposition est de, que le harak ne doit plus se tenir deux fois par semaine, mais quasiment tous les jours. Oui, ajouter, par exemple, là, on a ajouté samedi, ajouter un autre jour. Il faut qu'il m'écoute ça, monter un peu en cadence. Voilà. Et puis, si, yani, qu'il m'écoute les problèmes, mettre des noms sur les gens. On est très important, mettre des noms. Même pas chez Nassi, qu'on est derrière une façade. Très bien. J'espère qu'on va vous répondre. Merci beaucoup. Je suis avec vous. Kamal, mon français, marhaba bik, si Kamal. كمال. الو اهلا بك سي كمال. الزول كمال مرحبا. نقول برك حاجه للشاب درك يل بارل سور لو بروبليم نتاع لو فيروس لا مينون هيير ايزون لونسي ايشي ان فرانس كون كوا ان سبيسياليست دو مارسي اي لي شينوا ايزون تروفا ان روميد ان سامبل روميد سي لا سي ان فات سي كيك شوز تري تري فاسيل ا سوانيو ايزون يوتيزي اي مولوكي كيزون يوتيزي سور لو ميم ان فيروس كي لوي روسومبل يا لونتون ايزون ريوسي ان فات سي لا كلوريتين.
c'est 100 mg pendant 10 jours, c'est bon. Alors, on demande, je dis au peuple algérien, n'aie pas peur, n'aie pas peur. Ils parlent maintenant, c'est tout le monde qui part sur ça. On n'a même pas besoin de prendre des masques. En fait, ils ont annoncé que c'est la maladie la plus facile, c'est la grippe la plus facile à soigner. Officiellement, ça, j'ai tous les renseignements. Et là, même si vous voulez que je vous envoie, que je partagerai après sur le truc de la personne qui a parlé sur ça. Mais il y a beaucoup d'informations parfois contradictoires qui circulent. Il y a même quelqu'un en Algérie qui est très connu, l'astrophysicien Bonatero, qui nous a appris que lui et son équipe ont découvert le traitement contre le coronavirus et que c'est fini. Ils attendent juste que ce soit validé à l'international. Mais bon, on dit des choses, hein, on dit beaucoup de choses. Les Algériens, je n'y crois pas parce que de pouvoir, tout ce qui travaille, rarement de croire la réalité. Je sais. Oh, combien je sais. Mais on parlera. Moi, je parle sur un truc que c'est un grand spécialiste ici à Marseille qui l'a annoncé. Quand même, du français, je ne crois pas qu'ils vont parler sur les. Ben, si c'est sérieux, ça va être une information mondiale. Hein. Voilà. Parce que moi, c'est quelqu'un qui me l'a envoyé, qui l'a partagé. Ne vous en faites pas. Si c'est sérieux, ça va être repris à un niveau mondial et dans les cinq minutes qui suivent. Hein. C'est ça. En plus, il y a aussi le système immunitaire qui est de l'homme qui a vécu des millions d'années maintenant. Hein. Exact. Merci beaucoup, Si Kamel. Maintenant, Mohamed Oujamila, en français. مرحبا بكم, Mohamed Oujamila. Allô. Mohamed Bark. Mohamed, مرحبا بك, سي Mohamed. Salam alaikum. Alaikum salam, مرحبا سيدي. أخي العزيز, حبيت نجاوب على هذاك اللي عيط قال أني بوفي ساعات البلون. حبيت نقول له من مخلوقات الله سبحانه وعز وجل, شكون هو اللي الرب سبحانه خلق غبي؟ نسمعوا فيك, تفضل. اللي خلقوا ربي غبي هو إبليس. هذا الأخ هو ما كان له نقول وإبليس راه مخاوى. أول حاجة يهدر هو بوط على تبون, أنا ما بوطيتش على تبون, ولكن هو عجب التبون. خليني نكمل, نقلوق شوية ومريض بلينا, لكن هو عجب التبون يديروا رئيس على دارو. فضلت خلاص, فهمت؟ تعرف حكاية أنا نستعمرك وأنت تستعمر شعبك؟ إيه؟ هذا هو نهار نسقلينا بشي هذا. انا نستعمرك وانت تستعمر شعبك. سي محمد ما بقيتش نجي نستعمرك نسلاح ونجيك نكسر راسي ونضرب ونحارب. لا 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 لا, انا نستعمر المسؤول, والمسؤول يستعمر شعبه. بس حب ربي ان شاء الله ما بقى حتى واحد يستعمر شعب الجزائر. الحرار اللي خرجوا فرنسا, مش الحرار اللي على جالهم قاعد فرنسا 132 سنه, مش الحرار هذوك. كل ما هما الحركه, سامحني باللوتارن هذا, ما تقعد فرنسا 7 سنين حرب, ما تقعدش 8 عام. انت مالوريزمون مازالوا كاينين. كي خرجت فرنسا خلاتهم مازالوا قاعدين. وبارك الله فيك سي محمد. معنا جميله من فرنسا, مرحبا بك جميله. ازول يمسمر جمال بن شاوي. ازول مرحبا بك. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Bon courage à tous les Algériens. Je leur souhaite vraiment un très très grand du courage parce que on a besoin. Mais à propos, j'aimerais seulement habit nahdar ala akh li hdar flalman, akh Rachid. Qui parle blé que y a ma kanch ni qbaylin. Ça, c'est gravement, je trouve que c'est quelque chose de très grave. Depuis l'époque, les gens, ils nous disaient toujours « Makash Koubaïl ». Là, mais non, attendez que je vous donne mon avis, ce que j'ai cru comprendre, moi. Moi, ce que j'ai compris, c'est que « Makash Koubaïl », l'arabe, la chawi, la kda, ça veut dire qu'il n'y a pas de différence entre nous. Dans notre révolution actuelle, il y a l'Algérien qui revendique un état de droit.
اما تاعك قبائل سي نورمال كاين قبائل وكاين الشاويه وكاين بني مزاب parce que pour nous c'est sacré d'être kabyle ou algérienne bien sûr algérienne mais l'Algérie la Kabylie c'est le cœur de l'Algérie l'Algérie on peut pas être kabyle sans être algérienne on peut pas être algérienne sans être kabyle parce que la Kabylie on tient beaucoup parce qu'on a des traditions on a c'est quelque chose de sacré Jamila il y a Jamila il faut je crois qu'il faut faire très attention au poids des mots parce que nous sommes tous frères et sœurs, nous sommes tous les compatriotes. Il n'y a pas une région qui est le cœur du pays. Toutes les régions sont le cœur du pays. Il n'y a pas une région qui soit plus valeureuse que les autres régions. Ça, c'est des circonstances qui changent avec le temps, avec l'histoire. Mais nous sommes tous pareils, nous sommes tous frères, nous sommes tous Algériens. Il n'y a aucune caractéristique qui distingue les uns des autres sur un plan des valeurs. De l'algérianité, هذا ما كان. Donc il ne faut pas enfourcher des chevaux qui pourraient nous diviser encore plus que nous ne sommes déjà. Voilà, on existera comme on était déjà depuis des siècles et inchallah ça sera encore mieux et meilleur qu'avant et je souhaite de la réussite pour le Hirak. Merci beaucoup. Merci beaucoup Jamila Teksaha. Maana Jamal من ليون. مرحبا بك سي جمال. السلام عليكم. وعليكم السلام سي جمال. سي مو كي فوزي دانيغ فوا يا ولاد قيس. وي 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 مرحبا بك خويا جمال مرحبا. جو رومبيرسي تخي بيان بور لا ريبونس كو فوني دوني ا سيت دام سيتي كيك شوز دو سوبر سي تري بيان. نو نو سي سيت دام ا بارلي دو بون كور اي دو بون فوا. وي دو بون كور. سوف كان ان بتيتر با ابريوندي ا سا جوست مزور. Ce que ces mots pourraient provoquer de réaction. Voilà, c'est pour ça que je me suis permis. Voilà. Oui, oui, c'est très bien. Ça a été super. Moi, si jamais, moi, je voudrais attirer ton attention un peu plus sur ce qui se passe de l'autre côté de la Méditerranée, c'est-à-dire ici, en France. Oui. Alors, je voudrais bien qu'on essaye de montrer à ces gens, ces donneurs de leçons, de démocratie, de parlement, et on va vous enseigner la démocratie, la liberté d'expression et la liberté de la presse. Aujourd'hui, moi, je veux parler des médias français, puisque j'habite en France, je vis en France. Les médias français, il ne faut pas qu'ils prennent les gens quand même pour des imbéciles. Ils s'occupent d'un moustique qui a piqué un bœuf dans les fins fonds d'Afrique, et ce qui se passe en Algérie de l'autre côté de la Méditerranée, ils n'en parlent jamais. Elles sont où ces grandes télévisions, ces grands reporters, ces BFM TV, j'en passe. Ils sont où, subhanallah, j'en reviens pas du tout. Absolument. Pas un mot, rien du tout. Alors moi, aujourd'hui, je dis que par leur silence, ils sont complices. Oui. Ils sont complices de par leur silence. Et alors qu'on vient pas demain dire que ces grands donneurs de leçons, de libertés d'expression et des reporters sans frontières, tout ça, là, c'est du blablabla. Aujourd'hui, on se rend compte comment un pays qui est limitrophe, la population, c'est le pays qui reçoit le plus d'Algériens qui vivent dans le monde, c'est en France. Le plus d'émigrés, c'est en France, en gros. Hein? Comment pas une chaîne de télévision, rien, niette, nada, comme on dit. Et merci, Jamal. Et pour apporter de l'eau à votre moulin, je ne vais citer qu'un exemple. Celui de la marche du 1er novembre à Paris, la marche des Algériens à Paris le 1er novembre, il y a eu 50 000 manifestants de l'avis de l'administration et de la police. Hein. Ça veut dire qu'il y avait beaucoup plus. 50 000 de leur propre aveu et pas une ligne dans le journal, pas un mot dans leur radio, dans leur télévision. Merci beaucoup, Jamal, d'avoir soulevé ce point. Maana Saïd. Saïd Mnin. Salam, si Saïd. منين سعيد؟ سعيد منين؟ من فرنسا. مرحبا بك سي سعيد. لاباس خويا بارك فيك الحمد لله. بون alors moi je vais te donner mon avis. Moi je pense que en fait nous ici في الخارج on fait que de se plaindre et d'essayer de donner des conseils aux gens de là-bas alors que nous ici on arrive à se fédérer. Donc moi je pense que les intellectuels algériens nous on les connaît pas. Ceux qu'on habite hier en France, on ne les connaît pas. Les seules personnes qu'on connaît, c'est l'équipe de foot. Moi, je pense que Jamal Belmadi a raté le coche quand il a gagné la Coupe d'Afrique.
c'était là qu'il fallait faire un bond. Moi, je voulais pleurer quand il a été embrassé Ben Salah. Franchement, c'était désolant. Et je pense que le peuple algérien, il pourrait écouter ces gens-là. Le foot, tout le monde, toute l'Algérie les suit, même les grands-mères suivent le foot. Franchement, notre message devrait passer par là, par le foot, parce que l'équipe de foot doit se positionner, même quitte à quitter le pays, mais faire comme l'équipe dans les années 60, avant l'indépendance, l'équipe d'Algérie. Moi, je pense que, parce que les intellectuels, on ne les connaît pas, et vous voyez bien que les jeunes en France, les jeunes algériens, nationaux, ils ne sortent pas. Et alors que pour l'équipe de foot, les Champs-Élysées sont remplies, toutes les villes sont remplies, et on n'arrive pas à sortir ces gens-là dans la rue. Donc, comme on ne les sort pas, le gouvernement français, il ne voit pas. 50 000 personnes, c'est vrai que c'est beaucoup le 1er mai, mais on aurait dû être 2 millions, 3 millions, 5 millions. C'est mon avis. Merci beaucoup. Yatek Saha, merci Saïd. نشوفوا بعض الصور تاع الحراك تاع اليوم ثم نرجعوا للتليفونات. 50 هنا جمعة 55 مدينة سطيف.
الإسلامي مكان علماني هذا الحراك حراك رباني. حسين من فرنسا، مرحبا بك سي حسين. حسين سي جمال راني نسمع الزول. الزول سي حسين مرحبا بك. واش راك لاباس؟ لاباس خويا بارك فيك. جو دون جو فولي دون لا ريبونس بور لو غا كي ا بارلي دو تبون. وي il a voté à Tbouni, il est de quoi l'armée il protège la population algérienne, c'est vrai ça؟ أو يقول يقول يولي ديسباري ديبي 90 يولي ديسباري ايزون بري دي جون دون لور ميزون. اي وي اي وي يقول يقول كاينين اللي كيما طيب كيفاه خويا حسين. كاين هذاك القانون يقول لك تو لي زوم ناس ليبر ايغو. انا جو بونس با سا يا دي زوم كي ناس فريمون اسكلاف نهار يزيد من كرشمو يزيد اسكلاف. اجوردي اي سو بور دي لور زونفون سا في 30 طون. اي سا في 30 طون جون با في لور زونفون اي زون برون لور زونفون دون لا ميزون. ها وي سا في مال الكور. ها اي وي مون فرير سي كوم سا مي بروتيج لا بوبولاسيون الجيريان سا سي غراف سا. Eh oui, eh oui. Ça c'est grave, c'est grave, c'est très grave. Ça me fait mal le cœur. Eh oui, eh oui. C'est vrai ou non, si Jamel? Ah, c'est moi je regarde, c'est vrai, Barak, c'est vraiment vrai. C'est rien. C'est malheureux. Et tu dis l'armée, il protège la population algérienne. Et où il est disparu, où il est? بصح لا لازم خويا حسين لازم نديرو الفرق اون دوا فيغ لا ديفيرونس اونتخ لارمي الجيريان كي ريالمون بروتيج لالجيري سي نوتخ ارمي كي لا كونستيتي دو نو زونفون اللي هم ياكلوا ياكلوا في الماكلة اللي ما تتكلش وميتين بالبرد الرونجرز تاعهم الرونجرز يخيطوه. لا ديفيرونس اونتخ سيت ارمي كي لا نوتخ اي لي شيف دو لارمي كي سونت اونتخان دو بروفيتي دو سا pour s'enrichir en milliards de dollars, en millions de dollars, en millions, en milliards de dinars, etc. Oui, c'est vrai. Ils ont fermé 3000 soldats pour les tuer. Des gens d'Algérie sont disparus. Barakallahu fik, khouya Hussein. Yatek saha. Ma'ana Hicham, en France. Marhaba bik, c'est Hicham. C'est Hicham. Hicham. السلام عليكم سي باش نوف. واش راكم؟ وعليكم السلام خويا هشام مرحبا بك سيدي. واش راكم؟ لاباس والله لاباس خويا بارك فيك. نشكركم بزاف بزاف على هذه الحصه وهذا التغطيه اللي عام كامل ورانا نشوفوا كاع لي ميديا دو موند اونتي كيفاش راهم يتبعوا لي زيديولوجي وانتم قعدتوا نوتخ مع الشعب الجزائري. نشكركم بزاف بزاف. يبارك فيك سيدي. كاين نقطه سي باش نوف السيد اللي هضر قال الفتنه ديروا الفتنه الله يهديه على كل حال. و tout à l'heure vous avez proposé les masques pour الفتره اللي راهي الحاليه هذه لي ماسك على المرض راهو على الكورونا فيروس. وي وهذا الشيء سي بن شنوف وهدرت او ميم طون قلت باللي لازم التاطير. انا جو بروبوز جوست اون شوز وي سا اونغاج كو موا لازم ان مومون اوتر مسيو بن شنوف يكون ناس ممثلين لهذا الحراك لهذه الثوره الشعبيه. وي لا محاله رانا دون لا دوزيام اني لازم ناس يمثلوا هذا الشعب كما الجاليه الجزائريه كما لهم في 48 ولايه مسيو بشنوف كي نخرجوا جوج 5 و 10 بيرسون اللي ثق فيهم الشعب نورمالمون تكون فيها خير وهما اللي اطروا الشعب وهما اللي يقولوا له واش يدير با فورسيمون مسيو بشنوف يكونوا في الحكم ولا يكونوا بروشينمون مي او موان بور لانستون رانا اون ا بيزوان دي جون اللي اطروا الشعب وربي يوفقنا ان شاء الله. يبارك فيك ميرسي بور فوتر بروبوزيسيون جيسبر كون فا اي ريبوندر. معنا نور الدين من الجزائر عبر سكايب. مرحبا بك سي نور الدين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام مرحبا بك خويا نور الدين. لم اسمع ابلغ كلمات من هذه لسنوات. لقد اختزلها ولخص المشهد السياسي والاجتماعي المرير والسيء لبلادنا في بضع سطور ووفق في تشخيص
ونقل صورة معاناة شعبنا من ممارسة الدكتاتورية للنظام وقضاء التليفون الذي سلطه على الشعب ولعقود عديدة. عندما طلبت القاضية من كريم طابو الكلمة الأخيرة في نهاية المحاكمة، شكر كل من وقف إلى جنبه منذ اعتقاله ومن سنده اليوم، وشكر محامين. من هنا يدل أن في كريم طابو في شخصيته الإنسانية والتربية ما شاء الله. ثم قال: أشهد العدالة على أنني تركت أطفالي 5 أشهر ولم أكن أريد أن يأتوا لرؤيتي في السجن في الزنزانة رقم 17. أشهد العدالة أن في هذا البلد يوجد أشخاص سلموا البلد إلى أطفالهم، هنا يقصد العصابة، وأشخاص أضربوا عن العمل، هنا يقصد القضاة، ورفضوا نقلهم حتى ليعطوا تعليم أبنائهم، وأشخاص ضحوا بأبنائهم من أجل هذا البلد، هنا يقصد الشهداء الأمس واليوم. ثم قال: لقد تعذبت لفترة طويلة في عزلتي داخل زنزانتي بعيد عن أبنائي، وعلى الرغم من كل ذلك أقسمت في خلوتي أن أبقى مخلصا ملتزما في نضالي، تعهدت أمام الله والشعب على الاستمرار في النضال من أجل دولة القانون ومن أجل حل بوليسي سياسي ومن أجل دولة مدنية لا عسكرية. أنا أتكلم كأنه كشخص أب يعاني وعائلته مسكينة في ضياع، هذه من جهة، وكذلك تكلم في الشق الآخر من جمال، تكلم هنا تكلم على قضية على العصابة. وشو يقولوا عمي جمال؟ العصابة دير في بالك الصف الأول تاع قيادة العصابة الأمنية والعسكرية حوا دوك عجبوا عصابة من الصف الثاني صف الثالث أو مزجوها في حكومة جراب مثلا، هذه واحدة. وهنا تكلم كذلك تكلمك على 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 قضاة الفيش دو باي، سميتو من قضاة الفيش دو باي اللي عندهم مطالب اجتماعية يخموا على جيوبهم وعلى أهليهم فقط. وكذلك أنا كل التضحيات اللي قدموها أبناء البلد. وأنا بارك الله فيك سي نور الدين، سامحني إذا قطعت الكلام. معنا محمد من فرنسا، مرحبا بك سي محمد. ألو، أهلا بك سي محمد. السلام عليكم سي عليكم السلام جمال الدين. أهلا بك. فوالا جو مبيرميت دو فير ان بتي دياغنوستيك دو لا سيتياسيون اون الجيري. نو زافو ان بوبل كي مانيفيست دوبي بلوس دان نو. Le peuple ne demande pas grand-chose, il demande juste une justice sociale. Il demande, enfin, le peuple a déjà réalisé l'union nationale. Et maintenant, en fait, on a un pouvoir qu'on appelle la Essaba. Le soir, moi, quand, avant de dormir, je pense à cette Essaba. Cette Essaba, quel est son effectif? Ils sont combien? Ils sont 1000, 10 000, 100 000. Cette Essaba, elle puise ses ressources, ses racines sont ancrées, et elle puise ses ressources, oui, elle puise ses ressources sur les enfants du peuple algérien. Moi, je suis contre la violence. Le peuple algérien manifeste jusqu'à présent paisiblement. Je pense que il faudrait couper les vivres de cette Essaba. Et comment? Chaque famille essaie de sensibiliser ces éléments qui sont soit dans l'ordre public, c'est-à-dire les agents publics, les agents d'ordre public, ou bien militaires, etc. Sensibiliser ces gens-là de telle façon à ce qu'ils rallient le peuple algérien. De telle façon, est-ce que nous continuerons cette révolution pacifiquement? Parce que si ces gens-là qui soutiennent malgré eux, parce que ce sont leurs fonctions, qui soutiennent cette Essaba malgré eux, si on les sensibilise à rallier la cause nationale... Et merci, Essaba... merci beaucoup, merci. Maana Saleh min Bariz, ahlan bik si Saleh. Saleh. Allô. Ahlan bik si Saleh, مرحبا بك. مرحبا بك، مساء الخير سي جمال. مساء الخير سي صالح، مرحبا. واش راك سي جمال؟ والله نحمد ربي، الحمد لله. الحمد لله، ربي يحفظكم ان شاء الله. يسلمك. جي جوست فولو دابور اون با روبيرسي فوتر انترفونسيون فيزافي دو لا فام دو توت الور. Vous avez très très bien agi، بارك الله فيك. نعم. Et deuxièmement, je voudrais juste soulever un point de la diaspora algérienne à l'étranger. Pourquoi
pourquoi il ne crée pas un gouvernement provisoire? Oui. Comme l'ont fait à l'époque. Mais est-ce que les circonstances le permettent? Actuellement, oui. Et puis en plus, ils auront le soutien de 40 millions d'habitants. Espérons-le. Mais bon, c'est une proposition qui est dans l'air. J'aimerais que les gens puissent en parler, nous donner plus de détails, plus de propositions. Bien sûr, toute une organisation, toute une stratégie, etc. Comme l'ont fait nos ancêtres pendant la guerre de révolution. C'est pas grave. Autre chose, monsieur Chemsedine. L'État militaire aujourd'hui, vous savez qu'est-ce qu'il répond au peuple? Oui. Bezoumahoum. Vous avez compris? Oui, j'entends bien. Mais ça veut dire adviendra que pourra. Mais je pense qu'ils ne soient pas aussi confortablement installés que cela semble. Je vous assure, monsieur Benchoumou. Ils sont très inquiets, ils savent que ce peuple ne reculera pas. Tout ce qui se passe, au moindre détail, etc. Et toute personne qui dit que l'armée, c'est la ligne rouge à ne pas dépasser, moi je leur dis, toutes les personnes aujourd'hui qui soutiennent l'armée, c'est des voleurs, c'est les plus grands voleurs. C'est eux les plus grands voleurs. Et la police politicienne, bien entendu, qu'il faut éradiquer au plus vite possible. Parce qu'elle fait des massacres parmi notre population. Merci beaucoup, c'est Salah. Sauf que je crois, juste une petite remarque, c'est que la plupart des Algériens font la différence. Quand ils disent l'armée, ils font la différence. Entre l'armée populaire, l'armée constituée de soldats qui sont les enfants du peuple, et leurs chefs qui sont plus au sommet du haut commandement, qui ont mis le grappin sur cette institution, si on peut l'appeler ainsi, et qui s'en servent pour s'enrichir, pour garder le pouvoir, pour désigner qui ils veulent, pour dégommer qui ils veulent, et pour construire une vraie mafiocratie. Et c'est pour ça que la seule chose de bien, je dis bien, la seule chose de bien que ce régime ait faite, c'est de se donner un vrai nom, le nom qui convient le plus. هما اللي سموا رواحهم العصابة. حنا بكري عمرنا ما قلنا العصابة. هما اللي خرجت من فمهم هذه الكلمة كلمة العصابة. اون فات هما باش يسكتونا حكموا طرف منهم من العصابة هذه ارماوها لنا باش نعفسوها باش داروها في الحبس وبخصوا بها ومبرمدوها وسموها عصابة بصح يسافي با كو سي توس او توس كي سون العصابة. نو لو افيون ديجا دوني ان نون كي convient parfaitement et qui est la parfaite traduction de Isaba qui s'appelle la mafiocratie. Huma galak hna effectivement hna mafiocratie bel arabiya al Isaba. Wa nakhdhu akhir tadakhul li huwa ta Abdullah min Talyan. Marhaba bik si Abdullah. Masa al khair wa Jamaldin. Masa al nour khoya Abdullah. Marhaba sidi. Khla yismuk barak Allah fik il faut mettre un masque pour parler avec quelqu'un d'Italie. Ah oui, c'est incroyable ce que le Hirak nous a réunis. Oui, absolument. Juste une petite chose à propos, vous avez terminé avec... Ah c'est vrai, Samahni, c'est Abdallah, avant que vous vous exprimiez, l'Italie a été très fortement frappée par le virus. On parle maintenant d'à peu près 150 morts. Oui, c'est surtout au nord. Je suis en Toscane, je suis au milieu. Ah, ça va. Mais là, vous pouvez enlever vos masques, les gars, c'est bon. Exactement, mais le plus important, c'est que vraiment, il n'y a plus de tourisme. J'étais à Milan pour un match, oui. Il n'y a plus de match, aucune partie. C'était juste le nord, maintenant toute l'Italie. Bref, je voulais juste mettre quelque chose à propos de terme « mafia ». Il faut vraiment ne plus user ce mot mafia. Mafia, c'est un honneur d'être mafioso en Italie. Au moins, c'est une bande de malfaiteurs, des destructeurs. Venez, madame. Il n'y a pas plus que ça. Je ne trouve plus les mots de qualifier cette bande au pouvoir. Alors, Inch'Allah, bientôt la chute vertigineuse. Barakallahu fik. Barakallahu fik, khoya Abdallah, yatik saha. Si Abdallah, comment tu rouh? Abdallah? راح دوماج. معنا جمال من زير اخر مكالمه. مرحبا بك سي جمال. السلام عليكم. وعليكم السلام سي جمال. مرحبا بك سيدي. اخ جمال الدين، هذاك اللي اتصل يدافع على الجيش، ماين هو؟ ماين اتصل من الدنمارك؟ والله ما شفيت. من الدنمارك؟ نعم. دنمارك، من الدنمارك. هو يقول من الدنمارك، هو بالك من قلبه ولا من تيسا.
من دنمارك، من دنمارك. ايه ولا واش الشعب تاع الدنمارك يدعو الجيش تاعه باش يقبح؟ ها خاطر شي مولفين سامحني، مولفين يعيطوا لنا جماعه يقول لك انا من الدنمارك باش يحميوا نفوسهم. المهم بعد واذا من قال ما من سليم العباس، من حسيم سعود، من تيزي وزو، من الشعب تاع الدنمارك اللي راه معاه واش راه يطلب الجيش باش يضربه؟ هذا اللي قال لك الجيش عمل فينا مزيه وما ضربش الشعب، لان الجيش الشعبي الوطني الجزائري راه عارف حقيقه الجنيرو تاعه، شفتو كان يخرج راه ضدهم ماشي ضد الشعب. سمعت السي جمال؟ نعم نعم نعم. راه مع الحراك، راه مع الحراك، هذوك ولادنا وهذوك خوتنا اللي راهم في الجيش. يعطيك الصحه وبارك على هذه، ما خرجهمش ما خرجهمش باسكو يعرف باللي يدوروا عليه ما يضربوناش احنا. هم عارفين باللي الشعب راه يطالب مطالب شرعيه، هم عارفين شكون اللي كلا البلاد، هم عارفين شكون اللي كلا هاد البلاد، هم عارفين حقيقه السلطه الفعليه. نعم. هم عارفينها كل واحد عارف الشيخ جمال. صح صح. هذا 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 السياد تاع تبون. تبون واش قال؟ حلف بالله باش ما يزورش اي دوله حتى يزور الجزائر دشره دشره. قول له كاش ما خرجش كاش دشره هنا في الجزائر. حتى يقدر حتى يقدر يخرج. مشى لالمان، مشى لكل بلاد وما جاش يعيش الجزائر العميقه. ما يقدرش يخرج. والله ما نسمح له عند ربي هذا اللي اتصل بك على اساس انه فوت على تبون. يوم القيامه سوف اكون خصمه. سوف اكون خصمه يوم القيامه من الله سبحانه وتعالى. هذا اللي احنا عايشينه من هذا الذل والهوان وهذا الميزيه اللي سببه كما قال ربي سبحانه وتعالى فرعون وهامان وجنودهما. اسباب هذه الميزيريه تبون هما معاه وهادو اصحاب الصبوع الازرق اللي فوطوا عليه. بارك الله فيك سي جمال يعطيك الصحة. وصلنا لآخر الحصة. بارك الله فيكم خوتنا خواتاتنا اللي تبعتونا. نذكر برك مادام تكلمنا اليوم بزاف على الجيش، باللي الجيش الجيش تاعنا، الجيش تاع الجزائريين والجزائريات، الجيش داير سموه لا ان بي، الجيش الوطني الشعبي. ونعرفوا الحالة اللي عايشين فيها خاوتنا تاع الجيش، شفناهم كيف ياكلوا كيف يلبسوا كيف توصلوا حتى الرونجرز يخيطوه، فوز ايماجيني ان بو. دونك نو كونيسون لور سيتياسيون اي نو كونيسون سو كيلزون دور اي نو سافون لامور كيل بورت ا لور باي اي نو سافون لا سيمباتي تري فيف كيل بورت او جان كي سونت ان تران دو مانيفيستي بور ليبيري لو باي توت انتي اي كومبري لارمي ال ميم. دونك حنا كي نتكلموا ولا خاوتنا يتكلموا على الجيش، هي المعنى نتاعها يعني قيادة الجيش، ومش كل القيادة، فالقيادة كاين ناس نزهة ونضاف وغايظهم الحال على بلادهم وغايظهم الحال على شعبهم وما لقاوش كيفاه يديروا برك، وإن شاء الله يلقاو الطريق اللي باش يخرجوا من هذه الدنيا هذه بشرف. دونك يعني سيتي جوست بور فيغ سيت كلاريفيكاسيون، سينو أنا نعاود نأكد باللي الكورونا فيروس هذا بدا يدير في واحد الامور اون ايطالي باغ اكزومبل يا بلوس دو 150 مور. دونك سي ا بروندر تري او سيريو. اي دونك موا بيرسونيلمون جو ريكوموند ا مي كومباتريوت دو كونتينيي ا سورتير اي ميم بلوس ميم الولايات هذوك اللي ما يخرجوش بزاف. لماذا؟ دابور لازم نفهموا خاوتنا علاه باش ما يلوموش الناس بلا ما على بالهم. علاه ما يلوم الولايات تاع الداخل بالاخص ما يخرجوش بزاف؟ تشي جينيرالمون سي دي بوتيت ولايات كي سون فاسيلمون كونترولابل. دونك وموش يعسوهم غير الدي ار اس ولا بوليس وجدارميه، ولادهم بعد خاوتهم من لحمهم ودمهم يعسوا فيهم خاطرش يلقاو المصلحه نتاعهم. يدور يهضروا لهم يقولوا لهم العروشيه ودمك هز دمك وكذا، اون رياليتي يعسوا يقولوا اه انت شفتك في الحراك، خرجت الحراك اللي فات، آه انت مع فرنسا، انت مع بياشيل، اه انت باش تجيب لنا الحلف الاطلسي. يل فيكول سو ديسكور تري زيكولي، مالوريزمون كي توجور كور على الانتيريور دو بيي، ولا لا كونسيونس بوليتيك ني با اوسي فيف تو التان كوم لو نور دو بيي، سي توت افي نورمال، يا ريان دو جينيتيك لا دان، راسيوري فو، سي باسكو يا سارتان ريجون يا بوكو d'afflux, il y a beaucoup de mouvements des populations, où il y a beaucoup d'immigration, où il y a beaucoup de comment dire d'activités culturelles, beaucoup de frictions entre les gens, et donc ce qui fait que les consciences politiques sont relativement plus élevées
que dans des endroits enclavés où ne passe pas grand monde, où les gens sont enfermés sur eux-mêmes, où ils vivent en quelque sorte en autarcie. Et donc, le manat khadi m'assoussa. M'assoussa bizarre. J'en sais quelque chose puisque moi je suis de là-bas. Donc, le tétharre qui est escroc, bête. Donc c'est ça qui explique. Ah ben j'aimerais que malgré ces contraintes, ils forcent le blocus, ils cassent, ils brisent leurs chaînes et ils sortent pour faire jonction avec leurs frères des autres régions qui sont en train de sortir avec une très grande force. Par le port de masques, d'écharpes, de n'importe quoi, l'essentiel. Et ça aura deux impacts. D'abord, de nous protéger tous, et ensuite, et surtout, de faire surgir dans l'imaginaire mondial l'image d'un peuple en lutte pour sa dignité. Ce n'est pas pour sa survie, pour sa dignité. Mais qui ne craint pas le coronavirus, puisqu'il, malgré ce risque, il sort, ça veut dire qu'il y a un risque plus grand que le coronavirus, et qui est le régime qui tient l'Algérie aujourd'hui en otage, où nous espérons, Inch'Allah, que les baquis sont les plus grands que les autres, et que les gens sont les plus grands que les autres, et que nous vivons dans notre pays. Nous allons continuer comme nous, خاوة خاوة, سلمية سلمية, et nous allons continuer à nous faire. قوى الأخير